Tu robím. Tu mám. Tu Riker. Tu šéf. Není. Tu šéfova. Tiež není. Tu sedím. Tu Outlander. Tu doplnky. Tu oblečenie. Tu zase oblečenie. Tu si môžeš požičať. Tu si tiež môžeš požičať. Tu XTPčka. Tu pokazené. Tu mechanik. Tu ďalší mechanik. Tu ďalší mechanik. Tu strčok. Tu zase mechanik. Tu by mal byť mechanik. Tu návody. Tu už ide zima. Tu príprava na zimu. Tu vchod. Tu sedíte. Tu neradi chodíte. Tu papiere. Tu sklad. Tu tiež sklad. Tu zase sklad. Tu ďalší sklad. Tu zase sklad. Tu príručný sklad. Tu na rade. Tu diagnostika. Tu zvárané. Tu rozobraté. Tu káva. Tu hotové. Tu testujeme. Tu molo.